Babî Belê. Te çi kir? Belê istas. Min aliyê hara xwe got kal, ixtiyar, zarok, pîrek, zilam hemû hazir bibin istas wê ji we re axaftinan bike. Wê niha werin xwe dersê. Ey saet xweş bê. Babî çar te çi kir? Belê mamosta. Gundî hemû hazir in niha werin. Ey saet xweş bê çavê min ji hewa fima. Wellahî ji berê de ez ji vî karê te qayîl im. Babê gal. Belê. Û pera te cem spî ye. İnşallah. İnşallah ev keda te hemî were beyhude naçê. İnşallah. Û ez bêjme te saeta te xweş. Ya xweştir istas. Û babê Nîdal yê te jî welê pera te cem spî ye û ez bêjme te saeta te xweş. Belê zor spas. Merhaba mamosta. Wey ser çava xêr û selamet keremkê kerem kermî. السلام عليكم. Wey aleykum esselam ser çava. Merhaba Ustaz. Wey ser çava xêr û selamet keremkê keremkê. السلام عليكم. Aleykum esselam. السلام عليكم استاذ. Aleykum esselam. دخواهی جبینا گوزادن کا پولان. السلام عليكم. Aleykum esselam. ربي سعد الاستاذ. Gelê gundiya em bêjin hûn xêr û selamet hatin, serçava hûn hatin. Estaz ji dereke dûr hatiye û gelek mizgîniyê xweş û xêrê pê re hene. Bes ez hêvîke min cem we heye. Estaz êşar rebûyê pê re ye. Gelek sualê giran jê nekin, wî aciz nekin ez hêvî ji we dikim. سلامتي ان شاء الله. Fermo estaz. Fermo estaz. Ez tekin. Belê. Mamosta. Gozad نخواه گوز گره پیران تیتر زحلی کرد. Mamosta rast bakê. Selamê min babê xwe bike xwazî. û jê re bêje mamosta karê 3 kîlo goz û sih û yek li dihê û berûşek serûbî bixwe nebêjim ez. Estaz mamosta. Xêre mamosta. Em gundî hemû li vê de kom kirine. Înşallah mizgînî xêrê bi te re hene ji me re bêjî. Tê bi Xwedê hin zane ev levkombîna me ne ji Xwedê ye. Min ev civîn ji hewe re çêkiye ne ji Xwedê ye lo. Yanî bila piçikê sebra we hebe. Ez bi navê Tevgera Kurdî hatime vir û min ev levkombîn ji hewe re çêkiriye. Ez hatime çend gotinên xweş û çend mizgîniyên baş û xweş min re hene. Bila kerem ke spas, ez ê ji hewe re bêjim. Dibêje. Û înşallah em ê vê şeva xwe welî bi şevekê xweş em ê derbas bikin. Înşallah. Belê em ji xwe re çend pirsa bikin û em hinekî şûn de vegerin û em ji xwe re binêrin. Ev însanê welê xweşik, delal û rind hên dibînin. Çawa gihaye vê merhelê welê xweşik bûye? Bi çend merhela re derbas bûye? Ya de bêje. Çawa kariye xwe biparêzê? Çax kare ka bêje. Çawa kariye biştexilê? Ya de bêje. Ka bêje wela te em becan de ka bêje ya. Û çawa karî bimeşê? Ah, çawa çêbû? Bereketa Xwedê te bê stas. Belê. Di ka kerem ke ya. Û çend pirsê dîje min ji xwe bikin. Yanî binêrin. Stas ma ev civîn e. Di kerem ke binêrin. Yanî çawa lê karî vî însanî heta welê fistehî û rindik û nazik û delal çêbê. Ka kerem ke stas. Ez ema pirsekê kiçik ji we bikim. Kerem ke. Bibêje. Tu wê jî nake di ka bike ya. Yekê kiçik. Hên zanin eslê însan çi ye? Ka bêje. Eslê însan ez dikarim ji we re bêjim we bi kulli siqetin eslê însan meymûn e. Meymûn. Çi dibêje? Newa Çi girtiye? û weke dî jî yanî ji berê de dînosor hebîn. Va dînosora ev ê ku wextê pêl erdê dikirin erd dikolan, lingê wa deh mitra çû erdê de. Gelo ji ber çi qelan? Ji ber çi qelan? Ha ev jî pirseke ka vê cewaba min be ji ber çi qelan? Qelan ji ber ku tesîra qula ozon ser wa hebî. Qula ozon? Ser pişta wa hebî. Ser mejiyê wa hebî. Mejiyê wa dihelan. Welê berda erdê de tev de dihelê erdê de diçû. Istas, istas ista te bê. Wekî tu dibêjî qula ozon, ne qula ozon e. Ew tebeqa ozon e. Hey Xwedê ji te razî. Baxene, tu dixwazî morîka payîkî vekî. Yanî çi qul û çi tebeqa. Her du jî weke hev in. Çawa weke hev? Çawa weke hev? Ya weke hev in û Walla weke hev in. Wah. Niho ez ê tiştek dî ji te re bêjim. Tu niho sualekî dî jî bikî tê bêjî ferûc bê seleta nayê xwarin. Ez karim ji te re bêjim tê xwarin. Çawa tê xwarin? Çawa sazka bêje? Tê xwarin a no? Neam bi dirus rûn. Wah. Niho ew ferûc tê xwarin a no? Ala şer sahna humus tê re bê. Ya Ustaz de kerem ke te civîn ji me re çêkiriye û sahna humus tê de çi dike? Bi ecab in Ustaz de kerem ke. Ustaz qisûrê efû bike. Em millet ji teserûfatê hewa partiya ne razî ne. Çima tiya min ê xwe min ê? Ji ber ku piştî bûyera dozdehê Adarê û teva li ser gora şehîda sûnd xwar, we soz da ku hûn bi hev re xebatê bikin, yekîtiya xwe bi hev re bikin. Ka bêje çima hûn li soza xwe xwedî derneketin? Hûn ê kengî li soza xwe xwedî derkevin? Kengî ka bêje saz ka kengî? Yaho çiqa bêhna we teng e, dika bêhna xwe fire bikin. Erê me soz daye û em ê soza xwe bibin serî jî. Bes 2010 de. Çend sal mane be? Hemî çar sal man ne gerek e wala. Ne gerek e. Kerem ke. Pêsta. Heta. Gestas. Estaz, sîrê efû bike lê pirsek ya min jî heye. Kerem ke. Estaz çima hineka ji hewe li ser îlan dîmeş weqean bê hey. Xwedê bê ilmê te te ye dê Estaz. Rast e ne rast e Estaz? Wallah rast e. Ka bêje Stas ka bêje. Estaz hineka ji hewe xwest li ser îlan helek dîsa waqeînê diziyê hev Estaz. Rast e an ne rast e Estaz? Diziyê te ye dê Estaz. Ew ne em bîn, ew yê ji beriya me bîn. Belê Estaz. Ne hema hûr tev de hûn in. Estaz ez bawer im hûn tevger nahêlin ev miletê me bikê hev û bibê yek. Lê ez bawer im nema miletê me kurdî bê hew Estaz. Wallah rast e Stas. Ka bersivayê bide Stas. Ya ciyamê, ya xwamê, bira sebra te hebê, Xwedê bîno ser batişayê ji te xerîban. Bi Xwedê wekîle gelek hevdîtinê me, lêqaatê me, belavokê me em bi hev re derdixin. Lê bi rastî hinek nêv wa de hene bi Xwedê hema ji wa razî bê, em tiştekî dî nabêjin. Wek kî Estaz? Ka bêje weke kî Stas. Wek heye de Partiya Yekîtiya Demokrat. Yaxî wallah em nika weke we meşin. Çima? Yaxî ewa rahiştiya sêlmê û pehmpehmî û dimeşin. Aha welê dimeşin. Deka ya bo sêlm welê destê te de û tu di şer'ê de dimeşî. Tê çawa dimeşî? Ne zehmet e. Stas Stas Xwedê Xwedê wekîle. Xwedê wekîle. Gelek caran batkin wan jî. Em wan dawetê cîvanê xwe bidikin. Ya Stas Xwedê ez bawer im hûn tengî de banî wa dikin hûn li ser wa têxine li me dijîn. Ma waya ne waya. Wellahî te ez bihecandim. Ev saetek ez dêna xwe didim bêhna kurdîtiyê ji te nayê. Ya Stas bêhna xwe fira bike. Çend pirsê me hene Xwedê dibê tu bersiva wan bidê. Îstehî tu bersiva wan nedê. Lê wellahî tu bersiva wan nedê ez ê bibehecim ha. Ya eşqê min cihê xwe derûne û ez ê bersivê te bidim. Ya Stas ev şewqa te bila nabêna min û te de bê. Bila qazî bê di nabêna min û te de. Bes divê tê tişta ez bêjime te tu rastî bêjî ha. Gelo hûn 11 12 partî ne. Hema sibî dewletê banî hewa kir got bila du kes ji we werin me re rûnin em çend axaftina hevdû re bikin. Gelo ka wê çawa bê? Hûn 11 12 partî ne. Wê kî herê li cem dewletê? Hûn ê çawa hevdû bikin? Ha? Hûn ê çawa hevdû bikin? Ka ji min re bêje. Ka bêje Stas. Kî ji wê herê? Pirsek belê. Pirsek em nedî jî heye Stas. Hema dîsa sibî dewletê gote hewa ava du saet televizyona kurdî ji hewre. Du saet tenê. Gelo Stas we du kaset tenê hazir kirine ji bo televizyona kurdî? Ha? We hazir kirine Stas? Destê kurdî dan? Yani ku darek bijim ku dar ma we haziriya xwe kiriya an no? Hûn 11 tevger kawa kiriye gelo an no? Gomekî qabil ilmê meşê nebê. Ey Stas pirseka min dijî heye Stas. Ey kerem ke. Gelo sibî dîsa dewletê hema got zimanê kurdî serbest e. Got zimanê kurdî serbest e. We du mamosta tenê hazir kirine ji bo perwerdekirina zimanê kurdî Stas. Ha? Û saeta wa xweş ha. Bersiva min sehî bide. Û spas were. Wîna cihê xwe de wellahî te gelek ez aciz kirim. Te bêhna min teng kir. Min ji ewil te got te hewa bêhna min teng e. Ez insanekî nexweş im. Dilê min dîjê. Ha ha. Ya axî. Mesele ne welê ye. Em nikarin eleqatê xwe wa bi hev re vekin. Çima Stas? Ya axî ji ber meseleta me wa em natabqin hev. Ew mehsûbin partî xaricî. Çawa Stas ka bêje çawa mehsûb partî kir xaricî? Em teva nas kirin ji dêrkê de ji Qamişlo de ji Şamê ne. Ya axî ez ê noj te re bêjim çawa mehsûbin xaricî. Ew PYD ma ne girêdayî kongira gel e. Belê Stas. Kongira gel ne girêdayî PKK ye. Belê Stas. Û weka bêjin serbextê wa bê PKK dê sar ha bê de. Dijmin bêjî ya Stas. Ew dibêjin, tu çima dibêjî ez? Ya axî ew dibêjin maya min çi ye? Bêje Ew kî ne? Em nikarin eleqatê xwe bi we re vekin. Ew kî ne, ew kî ne yê dibêjin? Ha ha Stas. Te rast got. Xwedê ev tişta çavkê xwe bînin ez ji te re rastî biştexlim Stas. Me jî rastî bikê ka bêjî. Ka bêjî. Niha hûn tevger. Ne wek Kurda xwe nêzîkî PYD'ê dibin. Lê wî baş bizanibin yê Kurdiyetê dikê PYD ye. Li yê zîndana da li ber xwe didê hevalê PYD'ê ne. Û yê milet şiyar dike û rêxistin dike dîsanê PYD ye. Wê yekîtiya milet ava dike dîsanê PYD ye. Û yê dengê milet digihêne hemû cîhanê dîsanê PYD ye. Qayda we şebî qasî gelek ayxerî pir pir mezin e Îstad ji ber ku îstratejîya PYD Qamişlo û Hewlêr û Mehabad Amed Kurdistan e. Belê. Ya Îstad ez dîsa bijîm ez li havaya me bes ez rastî diştexilm. Vêca Îsa hesaba tê xwe vegerîne hevet mayê wan biçikê got zava ya Îsa teka bersiva min bide. Min tiliya xwe da. Estaz. Silametî Estaz. Ax. Wallah te destê xwe dêne ser birîna xwe wan li mîrat. Yaxî meseleta me û PYD wallah ava me wan cokê de nameşê. Çawa nameşê? Xwe nêzîkî wan bikin. Goza xwe goza. Goza kola demjî. Yaxî ez ê nû ji te re bidim xuya kêm ez serdekê keçik ez dibêjim. Bêje bêje. Tu vî tisbî dibînî. Belê dibînim. Ha tu vî tisbî dibînî beke li vî wa hemî mutenasib in hev re weke hev in. Belê Estaz. Rast a nû. Belê wala. Di ka ya bo vê gozê bêxe nêva tisbiya te. Ew ê çawa bi hev re meşê? Wala Çawa bi hev re meşê? Zor zehmet e. Aha. Ya axî meseleta me PYD eyn vî rengî ye. Ev PYD ev ê ev. Ka me çawa weka wa meşin? Wala Estaz nika weka meşî. Estaz te got te got qayma irhabê de û terorîst in. Estaz dijmin va gotina dibêje. Çima hûn ev tevgera Kurd va gotina dibêjin. Ev gotin eyb e. Ji ber her partîk ji hewe girêdayîn partînê ji derve ye. Çima ji hewe re helal e û lê ji we re heram e. Estaz te basa kongira gel kir. Kongira gel sazî Kurdistanî ye. Yanî meclisa zagona gelê Kurdistanê ye. Di welat de û ji derveyî welat hemû aliyê xwe û saziyê xwe ve di bin xizmeta hemû Kurdan de çi madî, çi menewî heta îlamî jî teqsîr nake. Meselen Roj TV ew ê dengê serhildana Qamişlo gihan tevayê cîhanê, ev cihê teqdîr û îhtîramê ye. Roj TV şoreşek zanistî ji bo hemû Kurda ye. Aha, te behsa Roj TV kir. Belê Stas. Me'lûmatê te hene, ez ê no tiştekî ji te re bêjim. Kerem ke. Tu dizanî Roj TV ev salek sax e yek gotin û yek telefon ji me re venekiriye. Aha, rast e Stas. Ji ber ku piştî Roj TV kete tengayê de yek tev. Yek tevgera Kurd pişta roj tê vê negirtin. Heta rewşenbîrên cîhanê yên demokratî yên ereban û farisan û ecnebiyan hemiya xwe pişta roj tê vê girtin. Lê mixabin û sed mixabin ewe tevgera Kurd pişta roj tê vê negirtin. Ji ber çê stas? Mamoste, vê pirsê ji xwe bike. Ji ber ku nêrîna hewa li ser Roj TV û PYD û li ser roj û ronahiya me ne ser nêrîna Tirka ye. Di komploya navnetewî de li ser serokê Kurdan hema ew partî heta înkar jî nekin. Kongira gel xistin nava lîsta terorîstan. Dîsa hewist înkar nekin. Çima Esas çima? Bi sedan kadirên PYD têne hikûmkirin heta hûn şermezar nekirin. Îdam dan roja me. Dîsa hewist înkar nekin. Vê dawiyê xwestin dengê Kurdan bigirin û roja me vemrînin. Dîsa hewist înkar nekin. Dadgeha Mafê Mirovan biryara xwe da û gotin, Lazim e roja me ji nû ve bê dadgehkirin. Dîsa hewist înkar nekin. Tecrîd di hundirê tecrîdê de her kesî şermezar kir illa tevgera Kurd. De bêje Stad çima? Stad, piştî pirsa hevalan pirseka min jî he. Zalimek wek Saddam Hisên îro Wezîrê Edaleta Amerîka û Wezîrê Edaleta Qatar û Butros Butros Ghalî wek Saddê mihamiyan wî diparêzin. Lê hewa tevgera Kurda çiqas roja Kurda parast û çiqas bi wacibê xwe rabî. De bêje Ustaz. Wallah heq ne ser we ye. Heq ne ser hewe ye, heq ser wî ye yê ku ev komle komî şewe re çêkirî. Ustaz ez guh bide min. Wek tevgera Kurd, wek tevgera Kurd ku carekî tenê dixwaze destvala azada mîrê xwe ji devalîkî heq xwe ji melek zalim de bêjin. Em ji mafê xwe dixwazin, em ji zimanê xwe yê Kurdî dixwazin. Çima wî nakin? Çima mamoste? Hewa gelekî aciz kirin. Bes Xwedê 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 ez ê qehrê hewa hemiya çavê mîra derxim. Malle mîra te hemî çone hevalê peyekê te ji min re anîne. Min got te here gundiya bîne vayê xeşîm ev ê got tiştekî nezanim te ço ji min re hemî hevalê peyê danî. Ustaz heta vir û bas. Bas ustaz heta vir û bas. Bêje ustaz. Eva bû saetek te li ser dînosora diştexilê, te li ser qula ozon diştexilê. Daxwazê me ne qula ozon û dînosor in. Li ser qetiya kurdî biştexile. Ka te çi qasî me soz dan, Ustaz li sozê xwe bibin xweyî. Ew miletê dibîne hemû yekîtiyê dixwaze, biratiyê dixwaze, ne qula ozon dixwaze Ustaz. Bes Ustaz. Bes kurdîtiya xwe tî bikin Ustaz. Me pişî ji te re. Ustaz, ez soz didim, ev bû çend sal ez bi te re kar dikim. Ji va gûza û va gotina pê ve nînin Ustaz. Ez ji îro pê de sozê didim, ez nema bi te re bimeşim Ustaz. Ne heta hûn bêjin yekîtî, biratî, wekhevî. Heta hûn nebêjin ez nema bi te re dimeşim, ez nema kurdîtiyê kurdîtî dikim Ustaz. Heta vir û bas. Avaz ma ez çav. Ne xatirê te jî. Ya xwe karî re karî re ji te re bêjim. Niho te dibêjî hevalê PYD û Zaçê te filan çi. Ya xwe niho em ê bi kî re rûnin? Ya xwe nemane nemane em ê bi kî re rûnin? Ka bêje min. Baş e Esas, ez ê bersiva te bidim. Te gelek car got nemane, te gelek bêbextî kirin. Hûn dibêjin gelê min e dibêjin hûn nemane.